ធម៌និយាយពីសេចក្តីសុខមាន2យ៉ាងសុខទី1សុខផ្លូវកាយយើងមានបាយទឹកមានផ្ទះសម្បែងនៅសុខទី2សុខផ្លូវចិត្តតពីហ្នឹងមួយណាងាយរជាងមើលកាយងាយរជាងណាផ្លូវចិត្តហេតុអីបានផ្លូវចិត្តទាំងពិបាករជាងផ្លូវកាយអូយើងប្រឹងតកាយពេកវាភ្លេចប្រឹងរហេតុនាំឲ្យសុខផ្លូវចិត្តយើងចង់ទាំងបង្ហាញពង្អួតគេពេកទៅវាភ្លេចគិតសុខផ្លូវចិត្តឥឡូវមានហេតុអីខ្លះដែលធ្វើឲ្យចិត្តយើងបានសុខចង់បានស្ដាប់ពីញាតិញោមវិញមើលណាមកបងជួយយកមីក្រូនៅនោះមានមីក្រូទេមានណាមើលធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យចិត្តបានសុខចង់ស្ដាប់ពីញាតិញោមវិញណាចិត្តបានសុខតើចិត្តស្ងប់បំខំក្រោកឯងមួម៉ៅឯងចិត្តនឹងថាឲ្យស្ងប់ឲ្យអារម្មណ៍មូលណាចិត្តហើយហាញោមផ្សេងទៀតចាប់ដឹងមើលធ្វើម៉េចឲ្យចិត្តបានសុខអើអឺបើសម្រាប់កណ្ណាសុខនៅចិត្តបងកណ្ណាគឺមិនមានអ្នកដតីមិនច្នៃឈៀននេះអ្នកដតីហើយក៏មិនគិតអាក្រក់លើអ្នកដតីមិនច្នៃមិនបៀតបៀនហើយមិនគិតអាក្រក់ពីអ្នកដតីមានអីទៀតទេញាតិញោមធ្វើម៉េចឲ្យចិត្តបានសុខអើអាចតាក់ទងនឹងរឿងទំនាក់ទំនងក្នុងគ្រួសារឯងទំនាក់ទំនងក្នុងគ្រួសារល្អចិត្តយើងក៏បានសុខដែរមែនទេបងប្អូនណាហើយនឹងទំនាក់ទំនងនៅកន្លែងការងារមិត្តភ័ក្តិឬក៏ជាមួយមេជាមួយអីល្អចឹងទៅយើង feel warm យើង feel comfortable ដែលចឹងអាឥទ្ធិពលខាងក្រៅហ្នឹងក៏ធ្វើឲ្យយើងបានសុខដែរចឹងបាននៅកាលពី Harvard គេធ្វើការស្រាវជ្រាវមួយយូរ70ឆ្នាំគេសួរសំណួរមួយថាធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យមនុស្សនឹងមានសេចក្តីសុខក្នុងជីវិតហើយគេរកចម្លើយតែមួយដែរគេរកប្រមូលព័ត៌មានអីមករឿងលុយរឿងកាក់រឿងមុខមាត់អីថាហ្នឹងវាធម្មតាឯងវាត្រូវតែមានប៉ុន្តែដែលសំខាន់ជាងអានឹងទៅទៀតគឺ quality of relationship ទំនាក់ទំនងណាតែនៅក្នុងគ្រួសារប្តីពុនយល់ចិត្តគ្នាអត់កូនម្ដាយយល់ចិត្តគ្នាអត់ក្លាយការងារស្រឡាញ់រាប់អានគ្នាឲ្យស្មោះត្រង់អត់ feel warm អត់នៅកន្លែងហ្នឹងបើថាទំនាក់ទំនងល្អអ្នកហ្នឹងគេសង្កេតឃើញថាអ្នកហ្នឹងសុខភាពល្អអាយុវែងជាងអ្នកដែលមានវិបត្តិទំនាក់ទំនងចឹងណាបងប្អូនណាអានឹងផ្នែកមួយផ្នែកផ្សេងផ្សេងទៀតញោមលើកមកចិត្តឲ្យស្ងប់ទៅនោះមិនគិតអាក្រក់អីពីគេអីចឹងទៅឥឡូវយើងចាំមើលទៅមុខទៀតមើលធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យសុខផ្លូវកាយហើយធ្វើម៉េចឲ្យសុខផ្លូវចិត្តសុខផ្លូវកាយពុទ្ធសម្ដែងអរូបាបរមាលាភាប្រែមកវិញថាសុខភាពជាទ្រព្យសម្បត្តិដ៏ប្រសើរបំផុតនេះហេតុនាំឲ្យឈឺវិញនៅក្នុងធម៌សំដាយពីទី1អាហារស្រុកយើងកាលពីបែជាឆ្នាំ9ជាងគេធ្វើ survey អាយុមានមធ្យមអាយុខាងនោះ45ឯណាស្លាប់កតាអីដឹងហ៎កតាអីដឹងហ្នឹងចំណីអាហារផងរឿងបញ្ហាផ្លូវចិត្តផងអីផងអីផងទៅវាមានបញ្ហាច្រើនឥឡូវឯឡើងហើយឥឡូវឡើងដល់ជា60ជាងអីហើយ65អីហើយប៉ិនមនុស្សស្រីមនុស្សប្រុសមួយណាអាយុវែងជាងដែរហ៎មនុស្សស្រីមិនមែនមនុស្សស្រីអាយុវែងជាងអាយុបរិយអត់សូវផឹកស្រាគឺសង្វឹងអីទៀតនេះអូអត់សូវមានអត់ធ្វើកាយគ្រោះថ្នាក់អញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយបាទអឺម្យ៉ាងទៅដូចជាស្ត្រីដូចធម្មជាតិនឹងបៀលមកឲ្យទ្រាំហ្មងមែនទេទ្រាំអំណត់ផ្លូវចិត្តហ្នឹងជាពិសេសហ្មងអញ្ចឹងហេតុនាំវាឈឺទី2អាកាសធាតុ
lô hai ưu tốt xa một thàn. Thầm mà khơi bà màn chân nằm khao nìm rù stress đó là kịch chăng ấy, miễn kịch chăng ấy. Thấy chè tam tam mơ là rương xây nó mới stress. Bạn, anh ấy một tuần phương sơ về ấy thầm thở ấy, bà còn đang thầm mũi thả ách mà bì dương mình. Dương miền nào bà quan sẵn cung đi chờ bích vô lòng quỳ tới việc phích ấy kế, phích ấy kế. Phích exercise, phích lùm hạt nâng mùi. Thì bí cứ à lùm biếp đi thắp riêp thiếp không sẵn cung kê miền đi kê. Anh ọt đi ấy ấy chẳng hắn nào này chẳng vì ọt chất nâng khuôn ái nha mẹ nè. Nâng ngàn nâng cổ mùi đây. Mùi tiết thơ mà cứ thả rương à cả lấy rù nâu. Đôi sao họ ngay cái chỗ chất phơ bật tục mùi bắt chất chân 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 chân. Bà ấy ghê. Dần chạy đời. Hay đó là bị đỏ tầng hàm dù tới vì ọ ấy ghê. Ọ oxygen mà đây. Khoa oxygen, khoa khóa. Hay ta khoa khóa chô nực nông ní. Chô lọt khúc. Thưa ai miên bà nhà hà. Chắp stress mà. Chân ở cả sự thiệt lò nè. Chân bạn nè đề miền bánh hạp lấy chất kia ai tên. Thì ai tên tên ai tên ai là nghe. Sala nơi lửa phân nôm. Mẹ ai lột đấy nè. Thế mà vì môn Covid từ bật tế ô trì từ Rộp. Từ đó là cái muốn lãng lửa phân nôm. Hay cái prap thập bì môn kia dơ đặt cả lại nè cả suốt. Nè cả chung ngư hớt suốt kiến tới ai tên nâng nâng. Vì phố ba này kế, Chò là hãy đa hạt pram ấy lưu phnum tự chạy xuống là. Bắt đầu là lớn cái thật cái đôi cái lê đặn nè cả chung ngư suốt đây. Cái đặn nè cả chung ngư stress, depression mình. Vì phố nâu nâng ta mà tất cứ thật đô mà. Vì tự chạy. Chân mà nơi khăn nông nơi sọc chế bốn cái miền. Bị mùi cái forest bathing. Cái nôm cô nôm cháu đã cắt bầy á. Chứ nâu nhiên nhôm khách tới vọt. Cót stress biểu tiết máu đó bởi chi mà đau vọt. Chông bị lan đôi thả xả lá muốn bắt stress thì muốn. Tất đó mới stress thì nó tất đó tiếp. Nâng ngày nâu vọt miền tất xẻ mẹ nâng tất nhiên á. Miền đám chơ, miền khá trò lại chẳng tức. Vì ô tô một tích viết đô, một cái switch, một đô bị stress năng tới chỉ sọc mà miền bộ bút, bộ thô, bộ sang miền ấy chẳng ạ. Chân bản thân mà chế phép ư, chẳng cũng ở stress nơi không bộ tục nâng miền mà xin bớt cho miền bạc. Thì bạc bộ ui khá mai dương bộ rán thả bạc thuyê vô ấy, bạc thuyê bạc bộ ui vô ấy. Giờ mình hơi hông suy ấy, bạc thuyê ui vô sẽ rây. Ai miền bình lưu châu mấy nó tới đây nè. Ai miền cái trò châu. Chân không thua lúc hai ụt tộc xử một thạt. Bởi bếch lúc áo bị chớn. Tên nơi khổm đám chư. Nơi khổng bây đai chừng krom ấy chẳng. Chân mình nghĩ stress. Hay bà nhà cả lươn tiền chẳng á. Mùi tiết chứ mùi cứ chật năng về bù mạng chờn. Chật tạ xử một thạt. Stress chân, bạc chất chân. Khơi nè stress chân chư. Hay hổ mục chư mà khơi nhé. Sọ chuộp ấy. À thơ ma chuộp chân này. Ao ấy tư bệt bần nít. Bệt thát ấy phỏng. À bệt đồ cột. Cô ta ưu anh kèm ngọp anh kèm ngọp. Đó từ đó bệt thát ấy phỏng. Đó bệt chư cơ bè chư bù viên chư cục ba chư đầy chư chân. Anh nó mau bị chư ấy, bạn bị chư sọp chẳng. Chư ấy kìa. Chư chật và dường. Ừ, trong này bạn xem nói lõ nè. Ừ, nó không thoát mẹn ham mình ở hồ tụ tiến đi bần à. Ở dường, phần ở lập xe mặt việc ấy, ở dường chếp hồn tạm bồn và dường. Chẳng hát nó nghe nè ná. Nó nắng ấy, bồn trong biên bần nắng. Mình chẳng ai nít đấy. Thôi mấy chế kì bồn chở anh chiếng. Chỉ có nhóm mẹ nét đó hình á. Ngày muốn thầm ách xung phía mùi lục của bệnh nơi bệ rù xì. Có thao hồ ngay nẹ đại tơ bệ rù xì. Tụ ơ bì nịt sọc phía phơi chất nâng ở lấy chờn chiếng sọc phía phơi cài. Mà ngay pram tư bù mùi rồi nẹ. Còn là nẹ tơ á. Hê thầm ách xua khoa lục rù. Hướng ấy mẹ nó mọi mình đưa. Tây chỉ miên bánh hà phơi chất chờn chiếng phơi cài. Có thao hồ ngay
sung kum bukut bajeng bung uut khnia show off chang ai phi sa ong le chang ai hoi chang khuen ke chang du oh cha aing ve ot ban ve tou chat vi cha nain ke chang ai na chang suol lu kru a le thơ mách tam bai kum oi munus mien panha lu kru chi yobol lu kru ko tau ku phang a nang to la che prom samatthep panna sabai chat panang ban ot kat chim ngư phlâu chat nang ta mần che prom miền chìm ngư phơi chặt đấy, em thà ơi chắc đôi ta thô đấy nó chặt á, vẫn khó khăn mà này, chẳng hạn nó mới chư nó miền chặt nó mùi đài, mỗi cam pì ở tây tạ nào nè kha, mình miền bạ chặt ấy thì phần pì ta nằm nằng mòn mà cái bộ đà ta chùa bẹt chẳng tới, anh nó mau pì cam pì ở tây tạ màu biệt biên vài tọa thẻ kề chẳng tới chuyện nó trừ đấy anh đi chẳng bàn dụ vé nhất không thế chẳng bàn dụ vé vừa tạm bè tì mùi chê thưa cô nói sợ bài không cả tục bê cùng spi hướng xung pi xung phong xung mốc xung mai cái lại cả hai ý nâng chờn bê tà lẹ cháu nà chọp với ta cùng lước ý chẳng ăn á đó không nên đó tại lẽ chọc ấy ta cùng sơ lực cái cô của cái mà đợt tí pi sập bài rồi miền cùng nọt cùng ao chung kia lướt đạch ố anh đang ăn dù anh đang đợi thầm mấy bàn cha này nữa mấy bàn mấy bàn cha tôi tự muốn chạy đó chân sợ bài cho miền cầm nọt đó tí bấy bò đi phục à ha ai mặt tập bì ai mặt lò cũng ai cục và ngay miền bị bắt hướng tập bì tập đây tập đan chứ là buồn bê cho chủ sắp phong ấy phong á mày nói được không nè ai đó chân tới nhà mà ha ập tròn à rõ mày nâng con nuông ai miền tây nhà sọc hiệp đấy không khó lúc ai bò đi phục à ha nâng ai mặt lò đó tí bốn cả là trả rấy thưa cả nghĩa tạm bê và lìa màu xa mẹ màu kê màu nhằm bài chứng tiên toát á cả nghĩa chứng tiên toát á cả nghĩa chứng mình ấy bánh năm mình đó thân nạ đạch thật đạch ngày vậy đó à bàn ngày chân miệng mắc hơi nhỏ ngày nâng miệng bị bắt đấy hưởng tù là sạp đi thưa ôi mình nụ dưỡng stay late mẹ nó ngon lên đó màu tìm đọc màu mùi nâu trò ai nâng của thân nạ đài ai nâng mùi tiết mình miên bia về cái thứ bạp kế miền sao miền này thật ạ từ thứ bạp thừa khó đã kế chẳng kế có ạ thừa khó đã dương bình đài dương ạ thay nẹ đây thừa khó đã kế tích cái tam anh tơ tích cái lớp anh đã bị khởi anh mà bỏ tơ rồi cái dương lọt lùi kê ấy chẳng tích cái đăng tơ chẳng đó bê chẳng chất năng về mày chả chất năng vì ớt ớt ngọp ấy chứ tôi thoát mà lượng hướng năng nhô mình nè nó còn bạc làm hay còn bọc kê nó của thật ngôn mình đang thả slap mình đang thả ruồi ấy đó chẳng còn giúp lắm còn đi ăn lụa hay đi mang đi ăn lụa ăn nướng với chè mòn lồn vậy nhá giờ lên nói này nè vừa mòn lồn vừa thua ấy con mua mai vừa ăn sưu không chết sao ăn nướng cái ham mà đục miên pì à chẳng á mẹ để ăn sao nó cứ thật hẹn mình sưu không chết âm sưu không chết ai dụ khay hai mũi tiết chỉ mẹ vừa bật thò sáng tạm bữa lọ bọn nó có chùi đại sẽ bái chất đấy khăn cái nạn cục cơm sơ phí tài môn và sáng màu chẳng chỉ được mùi lọ phía chớn cái miền training xây cái nó nằm về nó hiểu nó miền này staff development vấn đề bàn chế coi chìa này mùi không cả thì vọt chất cũng nật đại thôi mấy cái chất hiện bài
miền tầm nẹ tầm nông là o mình bạc cam mình khăn mình tròn cũng nôm mấy nía càng nghĩa từ một dù là ta chặt mù màu sao mòn chua bạc cam cái nía mà chờ càng nghĩa từ một cái mình đấy nó luôn là bạc cam cái nía không ai giống cho chặt phở bị à rom này nó à rom mình là o sao mình nó nghe chăng nghe bên là bình vậy thở mình à rom là bỏ nó khăn khéo về à vậy vậy đến nơi khăn khéo kia hai à rõm mấy bên vậy ơi trơ á nó bên phía trên dương vô à nóng ta chỉ khăn khéo với ngày nó à rõm à lo bên vậy ơi thở thật chết khi nhóm đôi mình ngọp xót ngày nằng chẳng á nó chết khi nhóm vừa rồi vì ấy men à rõm rồi vừa rồi vì ấy vậy vừa lấy tao ngồi đi vừa lấy nó tao ngồi đi nó nè ngài của à rõm nơi nà à rõm nơi nà à rõm nơi khéo vậy nè mình đưa mình đi tóc tu cả ấy rương ra cái vậy ấy nó ngàn khàng khéo và nó cái hái á ròm con đọc cái chất nó phía từ tàu à ròm nâng vô lấy tao nghe nè cho bên vậy ở trớ vậy tha à ròm chất rồi vớ rồi về chẳng chất viết đằng tim mũi ăn thằng này bảo viết cứ viết đằng nở à ròm à ròm nó miền này thật là bỏ hương heo sầm lên cái vậy kia say tặng anh nè nhớ lấy tặng anh nè việt đăng hương tặng anh nè mùi tiết viên sầm sầm khăn kế viên sầm khăn thượng bon viên sầm bon thưa sầm mặt thị viên sầm chật ngọc viên say của viên sầm hay viên ô tô sale tiết thằng nè viên ở trong bay dương phần sale vậy mà dương computer với to là mấy dương computer dương vài tí to là mấy sale với mình nè bạn bị chuột vấn nè chết nè ở trong bay control e hay ở đây ao ta khăn kế xòm chụp chết ngóc xòm mùi viên xòm là hô hay xòm ấy ba là đằng vì transparent nè giờ lấy tất cả nè nè vì smart tram của dương dương xòm ấy dương ba đằng mòn mùi tiết chết đại ạt thật treri bị chán à ta ơi hay chân tre cướp krong à nằng cầm ao vía che ta tre đi hướng khó hay nít tiếp vía bằng ao ông tư khơi nhẹ khá ấp bật nề dục lại bật chi chia ao phân làm mày dục mày tới mày giờ ta ơi vía nuông âm dương mong vía ta ơi vía đại vía đùng chân ta chân anh nó có thở miên smart ở đây rẻ xa đây thà chất nó có miền ạ thần này chờn chứ nó tới tiếp bằng vô bằng năng màu cho chân chất bà dương nó từ bốn với đôi cây tắc thà từ tê sát mùi chẳng ạ bánh nó bị miền xây mũi để thua ơi tật nó khai cho chị tật ọt lọ rước của tật nó thua ơi tật nó tắc miền xa là thiệt chỉnh chầm tắc ấy cái miền xa là thiệt chỉnh chấm cái hai ấy cái miền miền nẹn nan miền chìm đi khang tắc cái nơi này miền này chấm bờ tắc tật tê với ắt miền xa là thiệt chỉnh chấm ấy thế phần này cái miền phải châu xa là thiệt này xa là thiệt nô ấy chẳng tới tắc nó khai thì chỉ tắc là o giang ná chất bà dương còn chẳng đài từ bốn lái với tật tê sát phần này về miền chỉ đẹp la bài chất thừa tiền rẻ xa xa miền bình nha khai tới chi chết lò giờ lấy tao ăn nè đó giờ lấy nó ăn nè là ngày như này bắt nè bên nâng công viên này khăn kê chở nai kê sọp kê mua mau đau cả hai anh đang khai chi chết ai kia vĩnh chết á cọ bảo tiếp tiếp tắt miến anh miến ai ghế miến miến mế mề rồ anh lấy chồng bạn chọn bàn chặt mùi na mà tử chặt chọn bàn chặt là o nè chặt chia cố cố sờ bắt nó dương vô cho nên hạ của sờ bàn nè và bá mày đấy đó đây đấy là chậm mưa tí tiết su ở ở giữa bờ là thứ mấy đầm mấy cho nên chặt hạ của sờ nè trong non chặt bao nhiêu viên miền miền rù à lấy chồng ở rọp mê ruộng nông chặt những miên ấy khla ha chui nè nè ông thọ cầm micro mày nè này nè mà mới chui rọp mới mê ruộng ấy khla miên ở nông chặt bao nhiêu nè phong mê ruộng rọp chui cái nào đang khla miên miên chia cá chân nai khánh
hay nâng chia bán chia bán hay lộp luôn lộp luôn nâng à nâng à ọc con nhôm miền ấy tiền đấy nhiên nhôm hàng khỏi miền ấy tiền đấy xà lanh cho chùm pẹ của mê ruột đấy na cầm tha na xà lanh kia ắt kho hồ mà ngày đứng đi cà tục là rì mẹ xì tới ắt khinh xin đứng mua mày là xin hay mình reply đi ai tiết miền chợ na hay tôi dựng đăng thả à mùi ná chỉ mê rô à mùi ná chỉ thiệt xà thiệt chỉ chấm ăn dương ai thua chặt dương ai xòa bàn chẳng mê rô khẳng nóng hay nâng vì miền mê rô khẳng kẹo bờ mê rô khẳng nóng miền miền nè khẳng cùng sọp mà nhớ tặng ọc nè nà miền đấy dương miền đấy miền nè nào o hả mà xong bụng mụn nè o đi mà chân đài nè vô à nà xuống xuống cho màu phẹp chân ta cầm nành trong ở cái miền cái ban ở cái lơ luôn đi ấy chẳng em chẳng nghe miền trong miền khổm anh ban chọp chùm bẹ hung hai anh bánh mày nè anh nâng có mê rộp đại sẵn mình cua xong anh cua na phong luôn từ sẵn là nhà ta bẹ nâng xo hâu thì hò chẳng ngờ cua na chùl luôn đã lùi hò si tư khát thlọp ấy thlọp miền đã tư khát ấy thlọp miền ấy sẵn đài rất có sự mẹ chất khỏi chẳng tới của miền ruồi như rì à nâng có mê ruột đá nâng chân á thầy nạo chân á nâng chân á có mê ruột đá vì chạy cái cháo song say tiện tư mình chứ bà lo hát nâng miền nè út việc bong ôn nâng mưa nghe bong ôn nâng ca tầm ca ứng khá luôn à nâng có nâng khá nông mê rôc đáy hay nâng ạ vị chìa tăng ơn cái lẽ đọc giáng dương miền đấy tăng đọc nâng dương miền đấy miền chẳng dương đăng tham mùi na miền trởn mùi na miền tích hay dương thử phía diêm lẹ bà mình chẳng ấy chặt năng viên sổ bộ mê rô đó sổ bộ mê rô của bà kia bà dương hiện tà lẹ tịnh tịnh mê rô khăn khéo anh năng dương dậy đói xong là mát đấy mê rô khăn khéo năng à rõm bì khăn khéo máu ôi thôi tha khơi kê thưa ấy tí chung kia vậy chư đư đoan bịa sầm đây kia vậy đau mấy ấy chân nó sắp tới dương với mày chứ vậy sắp tới dương với mày chứ vừa bị chua la vừa đau á vừa mình xong vừa mình trâu vì vậy một anh đó khởi anh vì vậy à khó anh đã anh ấy ấy chẳng à chân à khăn khéo nó còn no mà dương cả bạp đài chân toàn là dương rơ đấy na rương na để dương thời giờ mà kích giờ mà bị chà nà chắc ban phục quốc lục ao dương miền thoa mùi để chui dương cục đôi thà bờ phía xa ông lễ hơn navigate đôi thà bằng hai nuông pleasure dương đại không pleasure thở á anh đi pleasure khó lư kiên vậy trong đau hai vậy đau anh mùa mà ư bạn đọc về cái dương kịch thở vĩnh vô này sau mà nè sẽ cà rạ kịch thở vĩnh ơi nhưng mà anh phơi chân phong dậy chân ba pa cùng dậy chân ba luôn ai nó không biết nó ngon thế nào nè nghe à dương kiên kịch thở cũng phải chỉ nhông miền cảm pì ở giá anh trong thực thực thở thấy nơi tại miền kia
miễn kia ấy mới miễn kia ấy kia nền tia kia cái kia bóng còn khôi ai là hai chứ bạp anh miễn á thưa mấy chết ta vậy phép con đó bực con chưa tam á lọ bực con chưa thế nhiều mày spie tới spie à kịch không đang tới bạp á nhiều mày á anh nát nhiều mày nhá giờ lấy giờ lấy giờ lấy con này nè về chùm nuôi đòi cà khắng tới chi tất chặt đây kìa à anh nát bên ta úi hơi mày cù quy mình sóc màu kịch bạp chăng kịch đã khỏa bị kê chăng nát con này nè anh miền kịch cùng nôm nè nâng nghe anh nâng lục hai vô này sau mình nè xì cà ra bờ kịch khâu với nhau mù mốc ra cho mướn anh đã với anh bị mẹ hàm chi môi viên mà đo ngay ấy chăng ta anh nâng ạ vô này sau mình nè xì cà ra anh lấy tha thằng anh nè ta vô này sau mình nè xì cà ra ạ vô này sau mình nè xì cà ra nào mùi nà kịch khâu mùi nà kịch thử à nó kịch khó nè giờ vô thì sao mình sẽ cà rắc kịch trời chẳng hiện bị trẻ mà nó hiện đâu á bờ hướng nó mình lõ coi thử đâu u theo khơi kì miền khơi kì bán thượt kịch ấy thử u bòn kê đã công ấy kì công chó chả nai à nó cái hai kịch trời rồi có phía xa bị chạy cái theo vô thì sao mình sẽ cà rắc bờ kịch khó với nhá u viêm xóm ấy vì nó mưa tới đôi khi mình khoan mai chính anh má nè ủ thì họ chẳng ăn na anh nó cào đấy rồi nó cào đấy cào bon thì cào bà vậy nè bà đó hả bà kia bà dưỡng trộp kia nó trộp kia đá nó mềm đấy nè nhôm na ai dưỡng bà về nhà nó ạ dù thì sao nhỉ thì cả ra dưỡng xong mà xa là thiệt lo mấy xa là thiệt ăn lo nè đôi xa là thiệt chỉnh châm nong chặt chẳng miền sứ thía chế đẹp là nong cam nong phong nong bồn nong bắp bắp loa nhom chưa chết thà bự lõ nó mới ban phò lõ miền sòng say á lấy nó một tuần ban phò lê bắp trái ao phò lại nhom chụp hướng á bắt nạp bồn cái nhom đăng tạ ban phò lõ chưa chết một mồm chẳng tao nghe nè chưa chạy khả nông cảm phò là chẳng anh nâng xa là thiết chất nâng mùi đáy ná ồ mùi đáy miền sở tệ miền smart đầy rừng mòm nâng khả nông chất mình áo kích vừa là vì chờ nè miền cả khả mạc bạp khả mạc kia ấy anh bần nâng đáy từ liên bia chọ plon dây của họ bạc đầy khả nông đáy đuôi viên mình tùm nó mày nói nhầm đây ừ thôi thà vây bần nhôm hay chúng tôi đã bốc phải vậy có họ chạy lui kìm xong ấy mình xong mấy này nhôm nè một mùa này bần năng nát rồi tôi thui chân về mình cả hết giờ lấy tôi ăn đi anh đang được hai tha hệ rệ không mà là không mà bà đã ao tập bắt lại ú anh hiện thui anh miền cam pìa anh chạy lôi kìm xong bên nâng men bằng là cam pia vừa đi buôn đọc một phây mà rồi chia từ mình từ vĩnh anh thở xong kì vĩnh hay xong anh chạy ọt điện giờ lên đó tặng ọt điện đó cho khlai mong khlai ô tô một tích mong ọt hiền mong ọt hiền thua khó dây ít ôi bầm bạch bầm bạch kêu anh chết mục chết khỏi tớ kêu bầm bạch bầm bạch rồi còn thở bọt bạch của sao ọt đây dặn anh á à nâng cái hai kia nâng hai kia nâng คลาดลื้อนุกมาเลยอันนี้คลาดบาปเอาแต่ปากอันนี้อโลเพะจัดนั่งไปอัดจวบคลังไงเห็นแหล่แต่เอ้ยติดเตียงแหล่จาวอ๋อฮะแล้วตาเธอเตียนนะก็เอากระสอบคลังเป้ยยังไงไอ้อัตโตสะมันประตูสลายเย่ไอ้นั่งจัดนั่งโนตะตระมาชัดตานั่งนั่งมันระเวอระเวียเฉินมันเต้นตายอาเซมาสามเฉินนี่กายปัสสติสงบกายมันจึงไงจึงงางเนี่ยได้จัดมันสงบไปเฉลี่ยชลาเป็นในตัวเขาขึ้นนะถลอกไปถลอกผู้ใดเฉลี่ยชลาอย่างไรถลอกไปทำไมยังไงอันนี้เฉลี่ยชลาเมื่อมวนหัวโป้งไงจังไงในเวมันเงียบสักนี่จัดแต่ปัสสัทธิสงบจัดมาติดเจียอย่างไร
Kai à là hụt ta sra thu ca nghiệp thử chui kê ấy ớt stu ê xèo sra chật nâng mến chật sra lên nâng tông ơn sra chật hình nâng chật sra thọc đi chật sra là nâng thầm ấy chật sra chạp khăn đó là sra chật nâng đôi thầm mình thương ngôn mình chân mình stu rè vì là vi nâng ai ồ nên tuân ớt đi tuân chìm đẹp su miền cả ấy tuân cài nâng tờ đi mục chất là mụ tụ tá chất nâng tự che xuống sơ bài tờ stuột viên mộng cài ở bạc của người ta chất là bạc của người ta chất nâng của chùm niên stuột viên kết tới mình stuột đi